Comptez Rosalia, votre gouvernante. Rosalia est une cuisinière hors pair. Madame Bonfim me falou do senhor e eu sou uma grande admiradora. Estou muito feliz de trabalhar nessa casa. Son seul défaut est qu'elle parle uniquement le portugais. Mais on m'a dit que Monsieur Zweck parle. Até amanhã, senhorinha. Não cabe, não, Rosalia.